hpe lu la shangun ai. Dai ni anhte hpa majaw shuk ai, hpa majaw anhte bra ai, woi awn ai ni myit n san ai majaw re. Woi awn ai ni myit san seng jang, hpa manghkang n nga. Dai majaw Yesu gaw kyu hpyi gaw, nang ngai hpe jaw ai hpung shingkang hpe ngai ndai ni hpe jaw da sai sade ai la i. Dai ni hpung shingkang ngu ai gaw san seng ai shaloi she mu ai. Mahte laika daw kaba 5 hta bum ntsa wa Yesu tara hkaw shaloi, myit san seng ai ni a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte Karai Kasang hpe mu lu na re ai. Dai ni anhte myit n san seng jang, Karai Kasang hpung shingkang n nga ai. Ya ngai myit tsun sai, dai ni anhte machyin na ni kaya kahpa rai nga, myit n san ai majaw, tangrang hkat ai, manghkang shabyin ai, asuya ni manau nau kau sa gaw, Karai Kasang hpung shingkang n nga. Ya dai ni anhte hpang kan ni myit hkrum ai majaw, ndai lam lu galaw. Ndai lam hpe anhte dai ni yu shaloi gaw, myit hkrum ai ngu gaw myit san seng ai lam ndai ahkyak ai. Nang myit san seng jang, shut jang ngu nang tawngban na loi ai, n yak ai. Dai myit san seng ga, nambat masum gaw shada da kam ai i, ndai trust ngu ai grai ahkyak ai. Dai ni anhte shanglawt hte myen simsa lam gade shaga timung, bungli n byin ai, hpa majaw n kam hkat ai. Dai hte maren, dai ni anhte dinghku gaw mu, uhpung uhpawng gaw mu, n kam hkat jang, gara hku myit hkrum ai lam n lu la. Shakawn Kungdawn 73 hta, Shakawn Kungdawn ka ai sara wa, Karai Kasang hpe shi ga san san ai. Anhte nang hpe kam ai ni hpa majaw tsin yam matsan hkrum ai. Nang hpe n kam ai ni hpa majaw lu su nga mu nga mai ai. Shi Karai Kasang hpe n kam wa. Rai timung, hpang jahtum shi tsun ai gaw, nye a kamsham sara Yehowa hta ngai tawn da se ai da, trust. Dai ni anhte kam ga, shada da kam hkat jang myit hkrum ai lam lu la na re. Hpang jahtum gaw, machyi hkam ga, sum hkam ga. Machyi hkam ai, sum hkam ai, n nga ai, gara hku ma myit hkrum ai lam n lu la. Dai ni anhte ga shawng i, ya laknak lang ai hpung ni hte, asuya ni hpyen dap ni, anhte shaga hpa majaw n awng dang ai. Sum hkam ai, machyi hkam ai lam n nga ai wa. Htingchyen nga tik, ntsa kaw na sha jahta mayu gaw, shanhte dung ai bungkup myit loi tsaw gaw ya dung mayu gaw, lawu de n yu ai gara hku nna anhte myit hkrum ai lam n mai lu ai. Karai Kasang pyi shinggyim masha tai na, u shat wa ga gaw shangai wa na, hkye la bungli galaw she re gaw, ntsa kaw nga na gara hku nna anhte myit hkrum ai lam n lu la. Dai majaw anhte yu ra. Dai ni anhte lapran kaw mung e, myit hkrum lam lu la na matu anhte machyi hkam ga, sum hkam ga. Tinang tinggyeng amyat hte galaw ai bungli hta kahkyin gumdin ai lam galoi n nga. Woi awn ai ningbaw ningla ni sum hkam yang sha kahkyin gumdin ai lam hpe lu la. Dai majaw, tsawra nu wa ni, anhte dai ni 72 ning hpring ai i, Jinghpaw mungdaw nhtoi hta shawng de anhte myit hkrum ai lam hpe lu la u ga, i, shada da madi shadaw hkat nga ga, myit san seng ai de sak hkrung ga, kam hkat ga, machyi hkam ga, sum hkam ga, dai shaloi anhte awng dang na re ngu na ndai hte mung hkum jaw ai law, chyeju kaba.